bata, di pa ito iya maaram kun ano it iya obligasyon. It iya la hunahuna hiton hiya, mulay. Tapos, pangaron pagkaon. Amo la ito it hunahuna han bata. Pag magtitika, dako na ngani iton hiya, pag mahibaro, maaram na ngani sugoon, dida na naghinay-hinay pakahibaro hiya hin iya mga obligasyon. Oh. Di ba, an bata, pag ginmamatuto ngani nato iton bata, bata pa la ngani iton hiya, siyempre, kuan la iton hiya, kumbaga, siring ko pa kanina, hunahuna la iton hiya, di pa iton hiya maaram kun ano it iya problema. Gani iya la ito, mabusog la iton hiya. O, malipayon iton bug-os na adlaw, basta waray problema. May-ada ngani bata didto ha amon. Nakasiring ako na, ay, okay liwat ini na bata kay iya. Nakasiring ako na okay kay bisan ini iya apoy, nakasiring na, waray kuno iton problema na bata. Bisan la kuno iton nimo bilinan dida hin usa ka buka na lubi. Waray ito problema, iya na pagkikinit-kiton la niya dida. Kay napausab ako, nakabisita ako iton usa na balay na amon la anyaw. An iba na mga bata, sige murulay diri ha gawas. Sige, durudalagan, paragtatawa naman. Pagkita nakon didto may sulod, adto an bata na nalingkod, sige kitkit han lubi. Oo, usa ka buka na lubi. Ya. Waray kuno ito iya problema, bisan pa kuno ito bayaan bug-os na adlaw, bilinan la nimo ito dida pagkaon, waray ito iya problema dida. Kay amo ito it hunahuna it bata, mabusog la hiya, makakaon la hiya, makamulay la hiya, waray problema. Pero pag-abot na ngani na hin durudako na, dida na magtikang han imo pagdisiplina, pagmatuto. Siyahan, kun baga an imo pagkuan ha iya, "O, ikaw puro panhugas ha, hugasi ini hiya," di gani, tikadto, tikadto, ikaw pagtuon. Tikadto, tikadto. Tikadto, tikadto, maninilhig na, manlalaba na. O, nagtitikadamo na, magtitika matured na. O, kay para, pag-abot han time nga masulod hiya han tinatawag nga ikaduha na hugna han iya kinabuhi na amon pag-asawahan, maaram hiya han mga trabahoon. O, diri kay pag-uli han asawa na nagtatrabaho an asawa, pag-uli han asawa, amo pa magtutuon. O, kay wala, di man maaram. Di gani pa, palutuon nimo. Baga dagat an sabaw. O. O, siyempre, babansayon. Siyempre, babansayon ito niya, tututdoan ito niya, di ba? So, amo gihapon it Kristiyano. O, kita, han bata pa kita, amo ito, bagan, wala na kita, gintututdoan kita. Pero tikaiha, tikaiha, dapat mahibaro na kita han aton. Madevelop na naton. Madevelop na naton pagtuo dida han aton Ginoo, han aton pagpangalagad, aton relasyon dida han aton Ginoo. Amo ito, mapapansin nimo, tikadto, tikaiha, tikaiha, bisan waray na may